was the power that pain guides you to the path of safety, gives you grace for every day. And I know, yes I know, Jesus Christ can make the valley sinner green. And I know, yes I know, Jesus Christ can make the valley sinner green. Jesus Christ can make the valley sinner green. Oh, the blood of Jesus. Jesus Christ can make the valley sinner green. You are the word at the beginning. One with God, the Lord Most High. You healing glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. We didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater.
Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene timamvetseranso mayimbidwe. Goodnews Lotus Choir. So bear in mind, today is 4th of January 2024. We hope this year also God has prepared many words of God to give to us, yes, to our souls, to our lives. So for today's Sunday service, I'd like to invite our senior pastor to give us the word of God. So let's prepare our hearts and also let's take note and listen attentively. So let's welcome our pastor for today's Sunday service, word of God. Thank you very much. Good morning, everyone. And Happy New Year. We thank the Lord for giving us this new year in 2026. Especially our founder, Reverend Oxford Park, he preached about Hebrews chapter 11, verse 1. Now faith is substance of things hoped for and evidence of things not seen. As I was sitting here, I wonder, what is the hope of our church? And how will God fulfill this hope throughout this year in 2026? Surely right now we cannot see. Throughout this year, we believe that God will fulfill His hope in this church. Amen. Amen. That is for us to preach gospel throughout the whole Malawi, and also for this church to be filled with people, our saints in this church. So with that, we'd like to share the word of God with you this morning. Let's open to Hebrews chapter 11 from verse 1. After verse 16 we'll read. Hebrews chapter 11 from verse 1. If you found it, I'll read from verse 1. Now faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good testimony. By faith we understand that the world were framed by the word of God, so that the things which are seen were not made of things which are visible. By faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, through which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and through it, being dead, still speaks. Nsembe yoposa ija ya Kaini mene anachita umboni nayo kuti anali wolungama nachitapo umboni Mulungu pa mitulo yace ndipo momwemo iye angakhale anafa alankhulabe. By faith Enoch was taken away so that he did not see death, and was not found because God had taken him. For before he was taken, he had this testimony that he pleased God. Ndi chikhulupiriro Enoke anatengedwa kuti angaone imfa, ndipo sanapezeka popeza Mulungu anamtenga, pakuti asanamtenge anachitidwa umboni kuti anakondweretsa Mulungu. But without faith it is impossible to please him, for he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Koma opanda chikhulupiriro sikutheka kumkondweretsa, pakuti iye wakudza kwa Mulungu ayenera kukhulupirira kuti alipo
ndi kuti alobwezera mphotho iwo akufuna iye. By faith, Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear, prepared an ark for the saving of his household, by which he condemned the world and became heir of the righteousness which is according to faith. Ndi chikhulupiriro Nowa pochenjezedwa ndi Mulungu za zinthu zisanapenyeke ndi pochita mantha anamanga chingalawa chakupulumukiramo iwo a nyumba yace kumene atsutsana nako dziko lapansi nakhala olowa nyumba ya chilungamo chili monga mwa chikhulupiriro. By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance, and he went out, not knowing where he was going. Ndi chikhulupiriro Abrahamu poyitanidwa anamvera kutuluka kunka kumalo amene adzalandira ngati cholowa, ndipo anatuluka osadziwa mmene akumukako. By faith he dwelt in the land of promise, as in foreign country, dwelling in tents with Isaac, Jacob, and the heirs with him of the same promise. Ndi chikhulupiriro anakhala mlendo ku dziko la lonjezano losati lake, nakhala mahema pamodzi ndi Isaki ndi Yakobo olowa nyumba pamodzi ndi iye alonjezano lomwelo. For he waited for the city which was the foundation, whose builder and maker is God. Pakuti analindira mudzi wokhala nawo maziko, mmisiri wace ndiwo manga wace ndiye Mulungu. By faith Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age, because she judged him faithful who had promised. Ndi chikhulupiriro Sara yemwe analandira mphamvu yakukhala ndi pakati patapita nthawi yace, popeza anamuwerengera wokhulupirika iye amene analonjeza. Therefore, from one man, and him as good as dead, were born as many as the stars of the skies, in the multitude innumerable as the sand which is by the seashore. Mwayichinso kudachokera kwa mmodzi ndiye ngati wakufa, aunyinji ngati nyenyezi za mmwamba, ndi ngati mchenga uli m'mbali mwa nyanja osawerengeka. These all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, were assured of them, embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. Onse adamwalira mchikhulupiriro osalandira malonjezano, komatu adawaona ndi kuwalankhula kutali, navomereza kuti anali alendo ndi ogonera m'dziko. For those who say such things declare plainly that they seek a homeland. Pakuti iwo akunena zotere aonetsapo kuti ali nkufuna dziko likhale lawo. And truly, if they had called to mind that country from which they had come out, they would have had the opportunity to return. Potitu akadakumbukira lijalo adakatulukamo, akadaona njira yakubwerera nayo. But now they desired a better, that is, a heavenly country. Therefore God is not ashamed to be called their God, for he has prepared a city for them. Koma tsopano akhumba lina loposa ndilo la mwamba, mwa ichi Mulungu sachita manyazi nawo poyitanidwa Mulungu wawo, pakuti adawakonzera mudzi. Up to verse 16, we have read. Mpaka verse 16 tawerenga. Everyone, Bible says here in verse 1, Ndenonse Bible nena pa verse 1. faith is substance of things you hope for and the evidence of things not seen. Chikhulupiriro ndi chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. If there's one thing that God wanted to teach us, Ngati panthu chimodzi chimene Mulungu afuna atiphunzitse ife, it's this faith in this Bible. ndi chikhulupiriro chimenechi chimene chili mu Baibulo. Bible says without faith you cannot please him. Ndiye popanda chikhulupiriro sitingathe kumukondweretsa. You might wonder, if I go to church, can I not please God?
ndiye umati mwina tapito chayo lisindingamkondweretse. If I praise God, would not God be pleased of me? Kodi ndikayimba zomulemekeza mulungu, mulungu sangakondwe nane. You might think, if I pray hard, wouldn't God be pleased of me? Kodi nditapemphera kwambiri mulungu sangakondwere nazo. The Bible says, what pleases is God Ndiye Bibuli chimene chimakondweretsa mulungu is having this faith. ndi kukhala ndi chikhulupiriro chimenechi. But everyone, like what many people say, what is faith? I know faith. Ndiye monga ambiri amati chikhulupiriro ndi chani, anthu amati ndimadziwa chikhulupiriro. Going to church, praying God, worshiping God. Kupita ku tchalichi ukapemphera mulungu, ukapembedza mulungu. People talk about the hourly behavioral things about faith. Anthu amakamba zinthu zochitika zakuthupi kumene chikhulupiriro. For example, drinking is not faith. Mwayitsanzo kumwa si chikhulupiriro. Or not going to church, that's not faith. Ndiye kupita kusabira cha si chikhulupiriro. When I live following after my flesh, the worldly things, the desires, Ndiye ndikakhala moyo wanga utsata za thupi langa, kutsata zilakolako za dziko lapansi. that is not flesh. Chimene ndi za But thupi. I go to church, Koma ndimapita I ku pray tchalichi, to God, ndimapemphera kwa I mulungu, worship God. ndimamulambira mulungu. Is this not faith? Kodi chimenechi si chikhulupiriro? Many people just vaguely think faith like that as in behavioral acts of good deeds. Anthu amangoganiza mwachisawa monga mukhalidwe kapena mu zochitika zakuthupi. But everyone, that is not faith. Koma nonse chimene si chikhulupiriro iyayi. Bible clearly here says in verse 3 here. Bible nayo bwinobwino pa verse 3. Let's look here, verse 3. Tione verse 3. By faith we understand that the worlds were framed by the word of God. Ndiko tizindira kuti maiko ndi amwamba omwe anakonzedwa ndi mawu a Mulungu. What does it say? Bible lichani? Everyone, the world was framed. Ndiye dziko In other linapangidwa. words, the world is created Mwanja dziko linalengedwa by faith, which is what? kudzera Word of mchikhulupiriro God. chimene chili mawu andani a Mulungu. Do you understand what that means? Mumvetse pena nthauza? This world is created, it's made Ndiye dziko linapangidwa through word of God. kudzera mawu a Mulungu. It is the word of God that creates faith. It's the word of God that creates this world. Ndiye ndi mawu a Mulungu amene amalenga chikhulupiriro, ndi mawu a Mulungu amapanga chikhulupiriro. Behavior and the word of God is different. Ndiye chikhalidwe ndi mawu a Mulungu ndi zosiyana. Do you understand? Mumvetsa? Do you understand? Mumvetsa? What does Bible say? Bible nayo tichani? I, the Lord, search the what? Ine ndi Mulungu ndimafusa mitima yachani? Heart of men. Mitima ya anthu. Now, for me, I cannot see your hearts, Ine sindingakhoze kuona mitima yanu. but I Koma. can read your hearts. Koma ndikhoza How? kuwerenga mitima yanu. How? Mwanjira yanji? Through the behaviors, through your way of speaking, through the way how you live your life. Kudzera mukhalidwe lanu zimene mmankhula ndi mmene mmakhalira moyo I wanu. cannot clearly see your hearts, Sindingaone ndendende kuti mtima wanu muli but chani. I can kind of read your hearts. Koma ndikhoza kuwerenga mitima yanu. For a long time, I've been fighting with our pastors in our church. Kwa nthawi ndakhala ndimbanda azibusa athu mu mpingo. What I'm fighting about, Chinthu chimodzi mmene makamba. Pastor, we are Malawians. We are not good at these things. We are not good in speaking. We don't know how to do these things. We don't know how to make programs. Ndiye amakondwera kuti ife ndi Amalawi sizopanga sizochita sizopanga mapulogalamu. Many people have such mind, we are not used to it. We are not good at these things. Anthu amakhala ndi maganizo kuti sidazolowere izi sizopanga izi. Yes, it's true. People in Malawi, they like to do everything that is easy, simple. Ndiye anthu ambiri kumene amakondopanga zophweka zimene sizingavutitse. Everyone, I was such a person like that too. Inenso nali ngati choncho. I want to live my life easily, comfortably, without any troubles, without any burdens. Ndimafuna kukhala moyo wanga ophweka osavuta popanda zovuta ndi zolemetsa. One day, the church decided to send to me Malawi. Ndiye na mpingo ona agazi onditumiza ku Malawi. And Pastor Park started to tell me what to do as I come here. Ndiye abusa apaka namba ondiza kuti ndikachite ndikabwera kuno. Pastor said, Pastor Kim, when you go to Malawi, the very first thing you must do, Ndiye abusa anati ukapita ku Malawi ndi choyamba chimene ukachite. receive a piece of land in the very center of Lilongwe. Ukalandire malo pakati pa mzinda wa Lilongwe.
What? chani Pastor, how can that be? abusa zingatheke bwanji That's zimenezi impossible. ndizosatheka Because I say, give me a land, they'll just give me, government of Malawi will give land to me. ndiye ndikandipatseni malo ndiye boma la Malawi lingandipatseni malo Hey, how can this be? zingatheke bwanji zimenezi With my understanding, with my calculation, my thoughts, this seemed impossible. ndiye ndikawerengetsedwe kanga kamvetsedwe kanga zimene zinazosatheka. But not only that, Pastor did not stop there. Ndiye abusa sanalekere pamenepo ya Pastor Park told me, abusa pakanandiuza in that land, you're going to build a big church. ndiye anati pamalo amene tidzamangapo chechi And we're chachikulu going to use it together with IYF Youth Center. ndiye tidzagwiritsa ntchito limodzi ngati youth center ya IYF Make many programs for the youngsters. ndiye padzadza ndi achinyamata ochuluka. I understand that Malawi, 70% of population is youth. ndiye ndinamva kuti ku Malawi ambiri ndi achinyamata Let them kuchiwerengero. come, run around, play football. When they get tired, sit them down, preach the gospel. ndiye olola azisewera mpira ndi zochitira zosiyanasiyana akatopodza akhazika pansi ndi kuwalalikira. Then people want to come here. People want to learn from here. People will feel joyful whenever they come here. ndafuna kubwera kufuna kudzaphunzira adzadzaza ndi chimwemwe. Not only that, osati zokhazo on top of that, also do TV station in Malawi. ukapita ukakhalenso ndi TV station ku Malawi. What? chani At that time, nthawi imeneyo we did not even have a land. tinalibe malo, We did not even have this construction. tinalibe ngakhale We did chomangapo, not even have a single license. tinalibe ngakhale license. We don't even know whether this is possible or not. sitimadziwa ndi zotheka kapena ayi. But Pastor Park just started to speak to me, do this, A, B, C, D, like that. ndi abusa pakandizo ukapange izi ndi izi. Everyone, not only did it seem like a dream to me, Sinoyang'ona ngati loto chabe, but each and every step of the way, it seemed impossible. koma mbali zonse zimaoneka kuti ndi zosatheka. As I came to Malawi, mmene abwera ku as a Malawi missionary, as I started to preach gospel, monga missionary kwambola liko uthenga wabwino sorry to say it like this. pepanena monga chonchi. And the more when I look at our brothers and sisters, pamene abwera kumanda abale ndi alongo, it's not that they're encouraging me, Pastor, like Pastor Park said, we will support you. Yes, let's surely receive land, build a church, do GBS, let's do this. suda abale alongo anati monga abusa apakana kuti mulandire TV license kapena kupanga kupeza malo kupanga izi tikuthandiza swana nayo choncho abale ndi alongo ya. It's not that brothers and sisters are encouraging me. suda abale ndi alongo amandilimbikitsa. Instead, hey, Pastor, Malo mwake amati abusa, would this be? zimene zingatheke? Can this be? Zitakutheka ati zimenezi? How? Zingatheke bwanji? When? Nthawi yake iti Do we zingatheke. have resource? Kodi ndi zotiyenereza? One time, I remember, even before we started the work in this land, I brought our members one Sunday afternoon. ndiye ngakhale tisanayambe kugwira ntchito malo athu pano natenga abale ndi alongo titamaliza mapemphero a Mulungu. We were standing at that very corner, the tip of the land. ndiye tinayima pakona pamalo pambali pa And malo I athu. showed brothers and sisters, this is our land. ndiye nawuza abale kuti awa ndi malo athu awa. Here, we're going to build a big church, apa tidzamanga tchalitchi a chachikulu, big center. tidzamangapo center Here, we're ikulu, going to do our broadcasting for GBS. tidzayika nyumba youlutsira mawu ya Here, GPS. many people will come to hear the gospel. ndi anthu ambiri adzabwera madzamva uthenga wabwino. And then we took a picture together when there was nothing in this area. ndiye tinachambulitsa thuzi limodzi pamene panalibe china chilichonse pamalo ano. But when I look at the faces of our brothers and sisters that time, ndiye nditangana nkhope za abale ndi alongo nthawi imeneyo, hey, Pastor, abusa, how can these things be? zingakhale bwanji ndi zimenezi? Everybody thinks that this is impossible. It's too far. It's some kind of a dream to us. ndi alesa makazi zosatheka amaona ngati nali loto chabe kwa ife. But everyone, in the year 2026, zinatere. where are we sitting? Are we not sitting in this hall? ndiye Right? pamesano singanewo chiyembekezo chimenechi, Isn't that right? siyoncho? Are we not here preaching gospel? kodi sitili pamalo ano kulalika uthenga wabwino? Are we not broadcasting this through GBS? kodi situlutsa mawu pa GPS? Everything that Pastor Park had told me chilichonse mene abusa apaka anandiuza have come to pass. chinatheka, It has happened. zinakwanitsidwa. Why? Chifukwa chani? Because our God, Chifukwa Mulungu who wathu, we serve, Mulungu wathu amene timatumikira, He works through promise. amagwira ntchito kudzera malonjezano ake. Amen. Amen. He works with the plan.
amagwira ntchito ndi He dongosolo works with the plan that He has already prepared before us. amagwira ntchito ndi dongosolo imene anapangiratu mwini wake patsogolo pathu. He will never guide us without a plan, without a promise that He has set on this country and this land. ndiye sangatitsogolo opanda dongosolo opanda lonjezo loti atipatsa malo amenewa. Then why do we need faith? ndiye ndi chifukwa chani timafunikira chikhulupiriro. Do you know what is faith? mzoyikhulupirira ndi chani? Everyone, God needs someone mulungu akufuna munthu wina who will listen to God's plan. amene akhoza kumvetsera dongosolo la And mulungu. although it might seem like it's impossible, ndiye ngakhale zikuoneka zosatheka, although it might seem like it's a dream, ngakhale zikuoneka ngati loto chabe, it's nonsense. zikuoneka zopanda pake, How can this be? kodi zimene zingatheke bwanji? What God needs, chimene mulungu akufuna beyond all measures, Koposa beyond our malire onse. understandings, koposa kuthekera kwathu, God needs someone who will combine his heart with the plan of God. mulungu afuna munthu wina amene akhoza kuphatikiza mtima wake ndi dongosolo lake la mulungu. Amen. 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 Everyone, God needs someone to combine his heart with God's plans, God's promises. ndiye mulungu afuna munthu wina amene akhoza kuphatikiza mtima wake ndi dongosolo la mulungu ndi cholinga cha mulungu. That is why he first speaks to us. ndiye choyamba amayankhula kwa ife. And when God speaks to us, ndiye mulungu akayankhula kwa ife, sometimes it's acceptable, sometimes we understand. nthawi zina timazimvetsetsa zimakhala zovomerezeka. But everyone, think about it. muganiza izi, God, who is the Father of heavens, creator of this world, he's beyond our understandings. ndiye mulungu amene analenga dziko lapansi amene ndi atate wa zonse ndi oposa kamvetsetsedwe kathu. Do you think that God will speak something that is easy for us to understand, something that is human, fleshly? muganiza mulungu angayankhule kwa ife zomvetsetseka za umunthu? Of course not. izo sizingatero. God's words are godly. Our thoughts, our behaviors, understandings, everything that we have is humanly. ndiye chilichonse amayankhula mulungu ndi cha umulungu, ife ndi athupi a dziko lapansi amaganizo a umunthu. But everyone, koma nonse even though we are such lacking human beings, kanti ndife anthu otere, God made it so that when we read this word, when we understand the word of God, mulungu anapanga kuti tikawerenga mawu amenewa tikamvetsetsa mawu amenewa, God made it so that you can shift your hearts to understand the godly ways of God. ndiye mulungu anapanga kuti tikhoza kusintha mtima wathu ndi kumvetsetsa mtima wa mulungu ndi njira za mulungu. Are you getting what I'm saying? mumvetsa zimene ndikunena? Do you understand? mumvetsa? That's why we're sitting here to listen again and again the word of God, ndiye tene kumvetsera mawu a mulungu mobwereza ndi and to mobwerezabe. see who among our members will combine their heart with God's heart. ndiye mukuona abale ndi alongo amene amaphatikiza mtima wawo ndi mtima wa mulungu. At first, I did not know about faith. koyamba sindimadziwa za Everything chikhulupiriro. that I heard from our servant of God, Pastor Park, it seemed like it's impossible, it's nonsense. chilichonse chimene ndimamva kwa abusa athu, abusa pake ndimaona ngati chosamvetsetseka ndi chopanda pake. But one by one, God taught me how to forsake my thoughts. ndiye mulungu anayamba kundiphunzitsa kutaya maganizo anga. He started to change my heart, anayamba kusintha mtima wanga, forsaking about my life, kuyamba kutaya zimene zili za forsaking ine, about my ways, kutaya njira zanga, my own capacity, my own calculations. kutaya kuthekera kwanga, kuwerengetsa One kwanga. by one, God taught me how to combine my heart with God's heart. ndiye mulungu anayamba kundiphunzitsa kuphatikiza mtima wanga ndi mtima wa mulungu. Everyone, today we are here, sitting here, having this service. ndiye lero lino tiwasipeta tikukhala malo awa. God gave us such a precious and beautiful church where we can freely gather. ndiye mulungu anatipatsa mpingo okongola wabwino umene tikhoza kusonkhanapo. And look back, there's enough space, more people can come, right? ndiye tayang'ana kumbuyo kuli malo ambiri, anthu ambiri akhoza kubwera eti. Which means, brothers and sisters, you have a lot of work to do this year. tanthauza abale ndi alongo tili ndi ntchito yambiri yochita. Amen? Amen. Amen? Amen. Not only that, Also, while also- I'm following that heart of God, mmene ndikutsatira mtima wa mulungu umenewu, God taught me to find true joy inside my heart. ndiye mulungu anandiphunzitsa kupeza chimwemwe choona Yeah, mkati this mwa mtima wanga. unspeakable joy which comes from God himself. ndi chimwemwe chachikulu chimene chimabwera kuchokera kwa mulungu mwini Not wake, from wealth of this world, osati kuchokera kuchuma cha dziko not lapansi, from any other benefits or any other kind of, materialistic things from this world. osachokera mu zopindula kapena zinthu za dziko lapansi. A true joy by knowing that God is guiding me, working in me, leading my life.
koma chimwemwe chiona zoti mulungu ali ndine akunditsogolera atsogolera moyo wanga. Everyone, what is faith? Inonse imene chikhulupiriro It's not that you're sitting there, it's not faith. sizoti mwakhala pansi imene chikhulupiriro Just because you have your Bibles open and you're listening to this preaching is not faith. kungokhala mabaibulo mwatsegula ndimwamvetsera mawu Why? Anyone can do that. Do chifukwa chani aliyense akhoza kupanga zimenezo. you understand? Mumvetsa? Do you understand? Mumvetsa? But when people Koma amene anthu can do something that is beyond their capacity, akupanga zina zodutsa malire awo, beyond their understandings, zodutsa kumvetsetsa kwawo, beyond their out of their world, out of their calculations. kudutsa malire akawerengesedwe kawo. Everyone, if this is will of God, surely God will fulfill. Knowing that God will work for you. Kuzoti ngati chifuniro cha mulungu mulungu akwaniritsa kudziwa chifuniro imene cha mulungu. When someone combine his heart, his or her heart with the will of God. Pamene munthu unaphatikiza mtima wake ndi chifuniro cha mulungu. Everyone, that is what we call faith. Chimenecho ndi chimene chimatchedwa chikhulupiriro. Amen. Amen. Therefore, everyone, just because you're sitting there having service, don't think that I'm faithful. I have come to church. I have come to worship God, praise God. I'm here to respect God. Musakani chikuyenda bwino tamvera mawu a mulungu ndilemekeza mulungu ndimvetsera kwa mulungu. That anyone can do. Zimenezo aliyense akhoza Of kuchita. course, we have received the grace to do that. Tikwene kulandira chisomo kuchita zimenezo. But brothers and sisters, Koma abale ndi alongo, if you look into the people where we are read here today, mukuwerenga mawu amene tawerenga lero lino, one by one, if you look carefully, these men of faith had a very special heart. anthu awa achikhulupiriro mmodzi ndi mmodzi ali ndi mtima wapaderadera. Now, there's few things that I've discovered as I was reading Hebrews chapter 11. Ndiye pali mtima ndazindikira limene werenga Hebrew chapter 11. First of all, in verse 4, choyamba ndi verse 4. this verse 4 talks about faith of Abel. Ndi verse 4 kamba za By faith, Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain. ndi chikhulupiriro Abele anapereka kwa mulungu nsembe yoposa ija ya Kaini. Everyone, how did Abel that this sacrifice which he gave to God was excellent? Ndiye zinatheka bwino nsembe ya Abele ikhale ya mtengo wapatali pamaso pa mulungu. I don't know if you know about the story about Cain and Abel in Genesis chapter 4. Sinuzanga ndamudziwa nkhani ya Kaini ndi Abele pa Genesis chapter 4. Cain brought the fruits from the ground. Kaini anatenga zipatso za nthaka. Cain brought the what? Kaini anatenga chani? Fruits from the... Zipatso za nthaka. Abel brought the firstling, the firstborn from the flock. In Yeah. other words, baby, the lamb. Abele anatenga kamwana ka nkhosa koyamba kubadwa. Now, Bible is saying, according to these two offerings, Ndipo nati kudzera mu zopereka ziwiri ndi nsembe God zimenezi. chose to bless Abel instead of Cain. Mulungu anasankha kudalitsa Abele m'malo mwa Kaini. Now, if you look carefully into this story, there is a reason why God had to choose Abel over Cain. Ndiye mukangana nkhani pali chifukwa chimene Mulungu anasankhira kudalitsa Abele m'malo mwa Kaini. First of all, starting with Cain, Ndiye choyamba kuyang'ana he Kaini brought the fruits from the ground. anatenga zipatso za nthaka. Everyone, yes, do you like fruits? Inde makonda zipatso? Do you like fruits? Makonda zipatso? What kind of fruits do you like? Ndi zipatso zani zimene makonda? Mangoes, Mango, grapes, apples, grapes, bananas, apples, kapena nthochi, pineapple. kapena makonda pineapple. There are many fruits, right? Pali zipatso zambiri eti. But you have to ask God, does he like fruits? Kwa mwene ofunsa Mulungu kuti Mulungu amakonda zipatso? Does he like fruits? Mulungu amakonda zipatso? Did you ever see in the Bible where someone offers fruits to God as a Munapera sacrifice? anthu apereka zipatso kwa Mulungu. God never asked for fruits in the Bible. Ndiye Mulungu sakonda zipatso tikona m'Baibulo. Then think about it. Why did Cain bring fruits to God then? Ndiye ndi chifukwa chani Kaini anapereka zipatso kwa Mulungu? Whose idea? Inali ganizo la ndani? Whose plan? Inali dongoso la ndani? Whose thought is this? Anali maganizo a ndani amenewa? Whose thought? Anali maganizo a ndani? Cain himself. Anali maganizo a Kaini mwini wake. Everyone. Inonse. You think that you know how to serve God well? Muganiza zotumikira Mulungu bwino Ah, lomwe. if I pray, God will like me.
ndikapemphera mulungu If andikonda I go to church and praise God, God will like me. ndikapita chechi kukapedza mulungu andikonda. Everyone, bringing what you think is good for God is not what God wants. ndiye kupititsa kwa mulungu zogaza mulungu amazikonda si chokondweretsa mulungu imenecho. Do you understand? Mumvetsa? In the other hand, Abel, mbali naye Abele he knew exactly what God wanted. amadziwa bwino lomwe chimene mulungu akufuna. Amen. Amen. Everyone, this lamb which he brought, the sacrifice that he offered to God, ndiye nsembe imene anabweretsa chopereka imene chimene anabweretsa maso pa it mulungu signifies Jesus Christ. chimayimira Yesu Khristu. With our New Year message on your right, to your left side, we have put also a new message for this year. ndiye ndi mesi yathu ya chaka chino In Hebrews chapter 10, verse 10, pa Hebrew 10 verse 10 Bible says like this. bayonera monga chonchi. Hebrews chapter 10, verse 10. Hebrew 10 verse 10 By that will, whose will is that? ndi chifuniro imene chifuniro cha ndani? Whose will? Chifuniro cha ndani? By that will. ndi chifuniro chimenecho. Hebrews chapter 10, verse 10. Hebrew 10 verse 10 By that will, this will here is whose will? ndiye ndi chifuniro chimenechi ndi cha ndani Our pamenepo. will or God's will? Chifuniro chathu kapena chifuniro cha mulungu. You know that? muziwa zimenezi? You understand that this will is God's will? muziwa ndi chifuniro cha mulungu apweti. Did God want us to pray hard to receive forgiveness? mulungu afuna tipemphere kwambiri tilandire chifundo cha machimo. Did God want us to worship God to receive forgiveness of sin? mulungu afuna timulambire kuti tilandire chifundo cha machimo. Answer loudly. Is that what God wanted? zimene mulungu akufuna? No. ayi. Instead, God wanted one body, Bible says. ndiye malo make mulungu afuna thupi limodzi Bible kutero. Sorry, once again, here, Hebrews chapter 10, verse 10. Hebrew 10 verse 10 By that will, ndi chifuniro chimenecho we have been sanctified through the what? tayeretsedwa mchani? Offering of the body of Jesus chopereka Christ. ya thupi la Yesu Khristu. Amen. Amen. Bible says God's will is for us to be sanctified ndiye pa kuti chifuniro cha mulungu choti ife tiyeretsedwe through the offering. kudzera mwa chopereka, Financial offering, kupereka chuma, materialistic offering, kupereka zinthu zooneka ndi maso, giving your time as offering, kupereka nthawi yanu ngati chopereka, your prayers as offering, mapemphero anu ngati chopereka, your good behavior as offering. khalidwe lanu ngati chopereka. Is that what God desired? ndi zimene mulungu akufuna. Bible says he has one thing that he wants. Bible mulungu ali chimodzi chimene akufuna. Offering of what? chopereka chani? The body of Jesus thupi Christ. la Yesu Khristu. Amen. Amen. This is the will of God. ichi ndi chifuniro cha mulungu. So if you want to go to God, ndiye ngati mufuna kupita kwa mulungu, God, I have prayed to you, I worshipped you, I loved you, I have praised you. mulungu ndikupembedzani ndikulambirani ndimakutamandani mulungu. Many good words, ndi mawu ambiri abwino, your good deeds ndi ntchito zambiri is not zabwino, what he desires, si zimene mulungu akufuna iyayi. just like Abel has. ndiye monga amene anachitira Abele, He held on to one excellent sacrifice, Bible says. anakhazika ku nsembe ya mtengo wapatali. In other words, he knew what the will of God is. mwa njira ina amadziwa chifuniro cha mulungu ndi Abel chani. clearly knew what God wanted. ndiye Abele amadziwa bwino mulungu akufuna chani. How is it that Cain and Abel both went to God to worship God, to sacrifice unto God, Nchifukwa chani Abele ndi Kaini sanapita kwa mulungu kukapembedza mulungu kapereka kwa but mulungu? God rejects Cain and receives Abel? ndiye mulungu anankana Kaini ndi kulandira Abele. Why? chifukwa chani? Because Abel knew the word of God. chifukwa Abele amadziwa chifuniro cha Abel mulungu. knew the will of God. Abele amadziwa chifuniro cha mulungu. That's why he followed that will. ndipo anatsatira chifuniro chimenechi. When people understand the will of God and follow the way of God, ndi anthu akadziwa chifuniro cha mulungu ndi kutsatira chifuniro cha mulungu, we call that faith. ndiye timachitcha chikhulupiriro. Amen? Amen. Amen? Amen. Pastor, I love God. I worship God. I go to church. I offer to God. I praise God. Abusa ndimakonda mulungu, mapita ku church, ndimampembedza mulungu, ndimamulambira mulungu, ndimatamanda mulungu. Many people just feel self-satisfied by what they do for God. Anthu amangosangalatsidwa ndi zimene amamuchitira mulungu. But have you ever asked? Koma munamba Have you mwafunsapo? ever seeked
munamba mwaganisapo What is the true will of God towards us? kodi chifuniro cha mulungu chenicheni ndi chani kwa ife? Everyone, what is the plan that God has towards our church? chimene mulungu anaza mpingo wathu uno, What is the plan of God towards our brethren here? kodi cholinga cha mulungu ndi chani kwa abale ndi In the year alongo? 2026, mu chaka cha have you 2026 ever asked and seek what is God's will? How would God want to use our life? kodi chifuniro cha mulungu ndi chani? Mulungu afuna atigwiritse ntchito motani mu chaka chimenechi? You're just busy praying for yourself. muli otangata kungodzipemphera God nokha. bless me, Atate bless my mundidalitse, dalitsa family, banja langa, give us good health, give muthandize, us adequate money, give us guide my children to study well. tipatse ndalama thandiza athu aphunzire bwino. That's how you pray, right? Limene mapempherera sichoncho, Right? sichoncho. But have you ever seek God? What is your will? Munapafunsa kuti chifuniro cha mulungu ambuye ndi chani? How do you want to use me? Kodi mulungu mufuna ndigwiritse ntchito motani? Right? Sichoncho. You understand what I'm saying? Mumvetse amene Have you ndikunena? asked God, how do you want to use me? Munamfunsapo mulungu kodi mulungu mufuna mundigwiritse ntchito motani? And if God tells you, I want to use you like this or like that. Ndiye mulungu akauza ndifuna kugwiritsa ntchito monga chonchi, monga chonchi. No, God, I don't like that. Mulungu choncho yayi. Once again, how do you want to use me? Ndikufunsanso ni mulungu mufuna mundigwiritse ntchito motani? I want to take you to this way. No, God, that's difficult for me. It's burdensome. Njira iyi, ambuye njira imene How ndiyovuta do you kwa want to ine. use me? Kwa mulungu mufuna ndigwiritse ntchito motani? I will take you this way. Ntenga njira That iyi. way also is too burdensome to me. Ndiye njira imene ambuye ndiyovuta kwa ine. What should we do with such kind of heart? Ndiye tipange chani mitima yotere? Such people Anthu otere cannot live by faith. sangakhale mwachikhulupiriro. Understand? Mumvetsa? Having your own ways, Kukhala ndi njira yako, having your own calculations, kukhala ndi malengetsedwe having your yako, own path. kukhala ndi njira yako. We don't call these people faithful. Sitimatchula anthu amene wachikhulupiriro iyayi. Why did God send Jesus Christ to this world? Nchifukwa chani mulungu anatumiza Yesu Khristu pa dziko lapansi? Did we have a way to receive salvation? Kodi tinali ndi njira yolandira chipulumutso ife? Did we have the power to receive forgiveness of sins? Tinali ndi mphamvu yolandira chikhululukiro cha machimo? All by ourselves. Mwa mphamvu ya ife Did tokha. we have that power? Tinali ndi mphamvu ife. Our prayers, Mapemphero athu, our service, kutumikira kwathu, our sacrifice, kudzipereka kwathu, or our deeds, good deeds, keeping the commandments. kapena ntchito zathu zabwino kusunga malamulo. Was this able to make us to be righteous? Kodi zinazokwanira tipanga kukhala olungama? No. Ayi. These things were not able to make us to become righteous, free from sin. Zinthu sizinazokwanira tipanga kukhala olungama okhale ife omasuka ku tchimo. That's why God had to send Jesus Christ to this world. Nchifukwa mulungu afuna kutumiza Yesu Khristu ku dziko lapansi. Who should we look up to then? Ndiye tiyang'ane kwa ndani? Still, how well I pray? Tiyang'ane How well I pemene worship God? ndapempherera? Is that what is Mene important? malambira mulungu zimene zofunikirabe? We need to understand that God has prepared Jesus Christ as a sin offering. Ndiye tikumvetsa mulungu akonzekera Yesu Khristu ngati sembe ya And uchimo. those who combine their hearts with that will of God, Ndi anthu amene aphatiriza mtima wawo ndi mawu a mulungu amenewa. those who follow that path of salvation, Amene akutsatira njira imeneyi ya chipulumutso. those who respect that plan, the will of God, Amene akulemekeza dongosolo imene la mulungu. are people who can be washed away, cleansed, righteous, justified. Ndi amene akhoza kuyeretsedwa kukhala oyera olungama. Now, everyone in this church, Ndiye mu mpingo uno nonse. because we respect that plan, the will of God, Chifukwa timalemekeza chifuniro chimene cha we mulungu. all testify that our sins are washed away through what? Tonse machitira mboni machimo athu anayeserezera muchani? The blood of Mwazi wa ndani? Jesus Christ. Yesu Khristu. Once and Kamodzi kwatani? Kamodzi kwata? for all. Kwatha. Why? That too is a will of God. Chifukwa chimene chonso ndi chifuniro cha Once and mulungu. for all is also a will of God. Kamodzi kwatha ndi chifuniro cha mulungu. Problem is, Funo ndionena kuti as a human beings, anthu monga anthu we are influenced in this world to live at most, 100 years? ndiye timakhazikika kuti tokhala zaka 100 pa dziko lapansi. So we don't have a knowledge of what is eternity. Ndiye tilibe kuzindikira kuti kodi muyaya ndi chani. We don't have a knowledge of what is eternal. Sitimvetse kuti kodi muyaya ndi chani. That is why, Ndi chifukwa chake because we do not understand
this eternal salvation. chifukwa sitimvetsetsa muyaya ameneyo People interpret in their own ways. ndi anthu amatanthauzira mu njira yawo. No, Jesus Christ only died for our past sins. Yesu anangofa chifukwa cha machimo athu akale. For our future sins, we have to pray for forgiveness for sins. Chifukwa cha machimo athu atsogoleri kupempha chikho cha machimo. I want to ask, Ndikufuna ndikufunseni, was this the plan of God? limene adongosolo la Mulungu? Was that the promise? Limene ndi lonjezo? Bible says, Pamene kuti by that will, ndi we chifuniro are chimenecho sanctified talungamitsidwa. through the offering of the body of Jesus Christ Tayeretsedwa mwa thupi la Yesu Khristu once and for all. pamodzi kwatha. This is the plan of God, Inde dongosolo la Mulungu who is truly righteous. ndi anthu olungama ine ndi ati. Did you combine your heart with that promise of God, that plan of God? Kodi waphatiza mtima wako ndi mtima wa Mulungu umeneyo pa nthawi imeneyo? Everyone, if you did not combine your heart with that plan of God, you will still say, no, Pastor, I'm still a sinner. Ndiye ngati suphatiza mtima wako ndi dongosolo la Mulungu limeneyo I know that kuti Jesus Christ died on the cross for our sins, ndikudziwa kuti Yesu anafa chifukwa cha machimo athu. but how can I say that I'm Koma righteous? ndinganena ndine bwanji olungama. Yeah, I do go to church. I believe Jesus Christ is my personal Savior, but I have sinned. Ndiye ndimapita kutchalichi ndimakhulupirira Yesu Khristu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wanga, koma ndine wochimwa. That person is calculating, thinking from his own humanly perspective. Ndiye munthu amene akuwerengetsa kuganiza mokhuzana ndi maonedwe ake au munthu. Everyone, God gave us the word. Ndiye Mulungu anatipatsa ife mawu. Now, who will, among us, who will combine your heart with that will and plan of God? Ndiye nditani pakati pathu aphatikize mtima wake ndi chifuniro chimenechi cha Mulungu. That's why Cain thought what he had prepared, his offering, was better than Abel's. Ndiye chifukwa nsembe yake inali yoposera ndi nsembe yake inali yoposera ndi But Abele the chifukwa problem anasala chifuniro is, cha Mulungu. he did not ask or he did not think about what God wanted. Chifukwa sanaganize chimene chili chifuniro cha Mulungu, sanafufuze. Therefore, everyone, today, this morning, we have to ask ourselves, Nchifukwa nonse maonene kodzifunsa toka. what is it that God wants? Ndi chani chimene Mulungu akufuna? Do you understand? Momvetsa. Not what you want, Osa zimene not mukufuna, what you can do. osa zimene mungakhoza kuchita. What is it that God wants? Ndi chani chimene Mulungu akufuna? And then you have to combine your heart with that will of God. Ndiye mwene kuphatiza mtima wanu ndi chifuniro chimene cha Mulungu. That is what we call faith. Chimene ndiye chimatchedwa Now, chikhulupiriro. I'm going to point out you a few things here in Hebrews chapter 11. Ndiye ndikuonetsa zinthu zochepa apa pa What we have learned from verse 4, ndiye chimene taphunzira pa verse 4 Abel knew what God wanted. ndi Abele amadziwa chimene Mulungu akufuna. He knew the sacrifice that God wanted. Amadziwa ndi nsembe yanji imene Mulungu akufuna. Now in verse 7, Ndiye verse ya 7 here is another heart of faith that we can learn. ndiye ndi chikhulupiriro china. By faith, Noah, being divinely warned of things not seen, moved with godly fear and prepared an ark for the saving of his household. Ndi chikhulupiriro Nowa pakuchenjezedwa ndi Mulungu za zinthu zisanapenyeke ndi pochita mantha namanga chingalawa cha chipulumutso iwo a nyumba yace kumene anatsutsa dziko lapansi. Everyone, there's two things I want to tell you here. Ndiye pa zinthu zimene ndifuna ndizifotokoze. Repeat after me. Munditsatire. Godly fear. Godly fear. Godly fear. He had godly what? Anali mantha apa chani? Fear. Mantha apa Mulungu. He moved with godly fear. He had the fear of God. Ndiye anali mantha opa Mulungu. Everyone, do you know what is the result of godly fear? Madziwa kodi ukakhala ndi mantha apa If Mulungu. people say that Malawi is a God-fearing nation, I don't think so. Ndi anthu amene Malawi ndi dziko lopa Mulungu koma sindiganiza choncho ya. If you are truly God's fearing God nation, Muti akhale anthu opa Mulungu. how would you live your life? Ndiye mungakhale bwanji moyo wanu. Bible says Noah, Batu Nowa who moved with godly fear, amene anasunthidwa ndi mantha apa Mulungu. Bible says here, verse 7, Verse 7 akunena choncho. by which he condemned the world. Imene anatsutsa dziko lapansi. He what? Anatani? He what? Anatani? He condemned the Anatsutsa dziko he lapansi. condemned the world.
anasula dziko lapansi. Why do many people go to church? Nchifukwa chani anthu What is the apita church? purpose? Imene ndiye cholinga chake. To really learn faith, to really learn the heart of God? Kaphunzira mantha a Mulungu, kaphunzira Sorry to chikhulupiriro. say, but these days churches are becoming more like a place where you can find blessings, wealth, prosperity. Anthu apita church kufuna kukapeza chuma ndi ulemerero. And sadly, many preachers are attracting people through that. Ndiye asilalika ambiri amakopa anthu ndi zimenezi. If it was a true church, Ngati akhala mpingo woona, everyone, all these people of faith had a special heart. anthu onsewo achikhulupiriro anali mtima wapaderadera. Let's skip here to Tione- verse 13. Tione buku la Hebrews chapter 11, verse 13. buku la Hebrew 11 verse 13. These all died in faith, not having received the promise, but having seen them afar off, were assured of them, embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. Iwo onse anamwalira chikhulupiriro osalandira malonjezano komatu adaona ndi kuwakhulupirira kutali navomereza kuti ali alendo ndi ogonera mdziko. All the people of faith, Anthu onse achikhulupiriro one thing that same common in their heart, chimene chofanana mu mtima mwawo they were strangers in this world. anali ngati alendo mdziko pano. They were pilgrims in this world. Anali ongogonera mdziko lapansi. Is that right? Ndi choncho They were strangers and anali pilgrims on the alendo earth. ndi ongogonera mdziko. What does this mean? Zanthauza chani? Verse 14, Verse 14. next verse. For those who say such things declare plainly that they seek a homeland. Pakuti awo akunena zotere aonetsera kuti ali akufuna dziko likhale lawo. 15. 15. And truly, if they had called to mind that country from which they had come out, they would have had opportunity to return. Ndipo akadakumbukira njirayo adatulukamo akadaona njira yobwerera. Where I came from, South Korea, is a very wealthy country. Ine ku dziko mene ndikuchokera ku South Korea ndi Life dziko there is lotukuka. very comfortable, Anthu amakhala mwawo mtambasali. and I can find everything that I need in Korea. Ndiye ndikhoza kupeza chilichonse mene ndikufuna. You understand? Momvetsa. But I left country Koma nachoka dziko to come to menelo Malawi to preach gospel. ndikubwera ku Malawi udzaleka uthenga wabwino. Right? Sioncho Everyone, inonse although I have a chance to go back to country, ngakhale ndi mwabwera ku dziko la kwathu. I am here to live in Malawi to preach gospel. Ndili kuno ku Malawi kulalika uthenga wabwino. Why? Chifukwa chani? Because this is the plan, the will of God for me. Chifukwa ndi dongosolo ndi njira ya Mulungu kwa ine. Amen? Amen. But of course, we're not talking about an opportunity of outwardly physical opportunity. Ndesi tukamba za mwayi wa kuthupi. Bible is asking, are you going to take this opportunity to go back to this world, to fulfill your desires, to Bible- live seeking for your blessings on this earth? Bafuna kutenga moyo amene kubweranso ku dziko kuzako zakale kutenga moyo upeza zinthu za thupi. If Abraham was seeking for such comfortable life, a blessed life, seeking what he wants on this earth, Ndi Abrahamu akafuna moyo wa mtambasali kapena kupindula zimene akufuna pa dziko lapansi, he would not have followed the word of God. sana akatsatira chifuniro cha Mulungu. Do you understand? Momvetsa? Do you understand? Momvetsa? He would not have followed Sana akatsatira the word of God. chifuniro cha Mulungu. But he left his father's house, kindred, and he went to far country to where God led him. Koma anasiya nyumba makolo ake ndi kupita ku dziko lakutali. He dwelt there. Anakhala kumeneko. Him, his son Isaac, Jacob, all lived there, settled there, waiting for the promise of God to be fulfilled. Ndi ana ake onse Isaki kapena Yakobo anakhala kumeneko kudikira lonjezo la They were Mulungu. not used to that place. Sana They were strangers. anali They were alendo. pilgrims. There were Analongogonera. threats, difficulties, challenges, burdens. Anali mantha zofuta zoopsa But because they knew zolemetsa. that this was the will of God, Koma chifukwa chinali chifuniro cha Mulungu. they dwelt there although it was uncomfortable. Anakhala osafanira pa mtambasali ayi. Amen. Amen. Brothers and sisters, Abale ndi alongo. do you live with such kind of heart? Mufuna dziko nga limene Do you do what is uncomfortable in your life? mmachita zimene zili zosautsa moyo Do mwanu you kodi? overcome the challenges and burdens in your life? Mmagonjetsa zovuta moyo mwanu. Some people say, Pastor, when I come to church, church has to be comfortable, Anthu amene peaceful.
ndikabotcha chemene khaya ntamba But yaufulu whenever I come to church, it seems like I'm missing something. koma ndikabotcha imakhanga chinake palibepo I need to do something. The church asked me to do this, pray, go out, preach gospel, do this, do that. ulalikira kapangezi kapange There izo are brothers and sisters who refuse, ndi abana amakana right? sioncho No, I cannot do that. Ah, No, I sindikapanga. cannot preach gospel. I can't do this. sindingapange zimene sindifuna zimenezo Why? chifukwa chani It's burdensome. ndizolemetsa You don't like it. suzikonda Can you say that you have faith then? ndiye mukhozana muli ndi chikhulupiriro Doing what you want, is that faith? kupanga zonse mukufuna ndi chikhulupiriro That's not faith. si chikhulupiriro yayi Do you understand, brothers and sisters? mumvetsa abale ndi alongo So that's why, just like Abraham lived by faith, abrahamu anakhala mwa chikhulupiriro although it was a bit uncomfortable, ngakhale zinali zosapereka although it was mtendere burdensome, ngakhale zinali zolemetsa because he knew what the will of God is. kwafuata amadziwa chifuniro cha mulungu ndi He chani dwelt in that land, anakhala mu dziko limenelo receiving that promise, holding that promise. He died in that land. ndi analandira lonjezo ndikufa ku dziko limenelo That becomes the foundation ndiye inakhala maziko of Israel. ya israeli Amen. amen Amen. amen Now, brothers and sisters, ndi abale ndi alongo today God has given us a word. ndiye mulungu akutipatsa mawu ake lero lino Verse 6, vesi ya 6 Hebrews chapter 11, verse 6. ahebrew 11 verse 6 Without faith, it is impossible to please Him. koma wopanda chikhulupiriro sikutheka kumkondweretsa Without faith, it is impossible to please God, everyone. kupanda chikhulupiriro sikutheka kumkondweretsa mulungu nonse You understand? mumvetsa For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. pakuti iye wakudza kwa mulungu ayenera kukhulupirira kuti alipo ndi kuti ali wobwezera mphotho iwo akumfuna iye I believe that God wants to give unto you. ndikhowa mulungu afuna akupatseni inuyo Amen. amen God wants to give unto you mulungu afuna akupatseni whatever you need. chiyonse mukufuna I believe that God wants also to give unto me. ndikhowanso mulungu afuna andipatse But my ine purpose of giving, receiving, is not for my wealth or prosperity in this world. cholinga cholandira kapena kupatsidwa suti nditukuke I will always be a stranger. ndidzakhalabe I will mlendo always be a pilgrim in this land. ndidzakhala ngogonerabe mdziko Am I asking God for a bigger house, kodi ukufunsa mulungu nyumba better yayikulu wealth, comfortable life? kukhala olemera ndikhala wamtambasali Then God will not reward me. ndiye mulungu sandipatsa iyayi I do ask for God to give me money. ndikufuna mulungu andipatse ndalama Pastor, what? You pray for money? abusa amapemphera Yes, ndalama I do. ine ndimapempherera A money that I can use to preach gospel. ndalama zikhoza kugwiritsa ntchito Money that we can use to establish branch churches. ndikhoza kugwiritsa ntchito kuyambitsa Money that we can mabranches, use to help develop our church. kuthandiza kutukula mpingo wathu Not for my sake. osati fuka chene ndekha yayi Is that right? sionjo With the heart that I'm a pilgrim, I'm a stranger. nditi ndine mlendo ndongogonera mdziko Not for my comfort, osati fuka cha ufulu but to wanga overcome the burdens we have. koma kugonjetsa zopita zimene I tili do nazo seek God. ndikhoza kusaka mtima umenewo God will surely reward us then. ndiye mtima umenewo mulungu adzandipatsa ndithu Amen. amen I believe God will surely reward us. ndiye likhowa mulungu atipatsa ndithu That's why this God who has been guiding my life for the past 20 years as I lived in Africa, ndifa mulungu akatsogola moyo wanga zaka He 20 gave unto me everything that I needed ndi amandipatsa zonse zimene ndikufuna to pay for my life, to pay for this church, to build our center, kulipira moyo wanga kumanga senta athu kuthandizira ntchito even for uthenga my wabwino personal needs, to pay school fees for my kids and for my living. God has given unto me. ndiye kupereka fizi ana anga ndi zina mulungu amandipatsa Everyone, God will surely give what we need. ndiye mulungu akupatsani zimene mukufuna But important thing is your heart. koma chofunika ndi mtima Are you wanu asking God for your comfort, kodi mupempha wa for mulungu your mukhale better mfulu life? chifukwa cha moyo wanu wokha Then God will not be pleased of you. ndiye mulungu sakondwera ndi zimenezo Do you understand? mumvetsa God will nonse give unto you if you combine your heart with the will of God. mulungu akupatsani mukaphatiza mtima wanu ndi mtima wa mulungu So let's combine our heart with this will of God this year. ndiye tiphatize mtima wathu ndi mtima wa mulungu mu chaka Just chimenechi like these men of faith have lived. monga anthu amene achikhulupirira anakhala Not because they wanted to, osati ungapanga although they zimakufuna had the burdens, ngakhale zina but zolemetsa yet they followed the will of God koma pamene chifuniro cha mulungu because it was a promise chifukwa ndi lonjezo that God will bless them, ndi God will ndalitso fulfill for them. ndiye mulungu anakwaniritsa That's why I'm here preaching gospel. nchifukwa tikulalika uthenga umene wabwino Brothers and sisters, if you also combine your heart with will of God, ndiye ngatinso mutaphatiza mtima wanu ndi chifuniro cha mulungu not for your sake,
osati chifukwa chanu eni for ake the sake of this gospel, chifukwa cha uthenga umene wabwino then God will also give unto you what you need. ndiye mulungunso akupatsani. Understand? Mumvetsa? If you clearly learn this heart, ndiye mukaphunzira bwinobwino mtima this umenewo, heart of Abraham, ndiye mtima this umene wa heart Mulungu, of Noah, mtima wa Nowa who feared God and condemned this world. amene anaopa mulungu ndi kutsutsa dziko Abraham lived lapansi, as a stranger and pilgrim in his land. anakhala monga mlendo ndi ogonera mdziko But because they knew that this was the will and promise of God, chifukwa amaza ndi chifuniro cha mulungu ndi lonjezo la mulungu, Abraham dwelt in that land. ndiye abrahamu anakhala mdziko la chilendo, God gave strength to them. ndiye mulungu anapatsa God mphamvu, gave them wealth, power. mulungu anapatsa chuma ndi mphamvu, And we call that strength, power is a power of faith. ndiye mphamvu zimene ndi mphamvu za chikhulupiriro. Amen. Amen. I don't need to be wealthy. sindifuna ndikhala olemera, No problem. palibe As vuto long as I have Jesus in my life. ngati ndili ndi Yesu Khristu. Isn't that right? Sioncho? Bible says, what good is it if a rich man build a big storage house, store all his wealth there, and that night God says, I'm going to take your soul. Ndipo pakati zingapindule chani munthu olemera atalemera kukhala ndi nyumba yambiri, kukhala ndi chuma chochuluka, usiku That wake is mulungu ndikufuna moyo useless. wako. Zimene zikhoza kukhala zosafunikira. Isn't that right? Sichoncho? So instead, Ndiye malo mwake if I fear God, ngati ndiopa mulungu, condemning this world, kutsutsa dziko yet lapansi, seeking for God's will, ndiye kusaka chifuniro cha mulungu, following the will of God to preach gospel, kusaka chifuniro cha mulungu ndi uthenga wabwino, to spread these words, kumwaza to mawu amene wa teach people mulungu, to understand the heart of God, kuzindikira mtima wangu ndi kufalitsa mtima wa as I mulungu, give my life for this will of God. mmene ndikukhala moyo wangu chifukwa chifuniro cha mulungu Surely zimenezi. God will give unto me what I need. Ndiye mulungu adzandipatsa zochuluka Surely we zoposa. have all things. Ndiye mulungu adzandipatsa zonse Not only zakhanazo. that, God will fill our hearts with joy and thankfulness. Osati mulungu adzangodzaza mtima wathu ndi chimwemwe ndi kuthokoza yaye. Amen. Amen. Everyone, that's why this year, N'chifukwa chake chimenechi, instead of dreaming for your life or seeking for your wealth, malomolota za moyo wanu kufuna chuma cha moyo let us wanu, all ask God what is will of God. ndiye tisake chifuniro cha mulungu ndi Let chani. us all follow what is the plan of God. Tisake udongo sa mulungu ndi lotani. Although it's a bit burdensome, Ngakhale ndi zolemetsa, although it's a bit difficult, ngakhale ndi zovuta, let's give our life and hearts to God's will ndiye tipereke mtima wathu ku chifuniro cha mulungu, and see how God rewards you ndiye tione mmene mulungu and asamalirire fulfill for you. ndi kukwaniritsa malo It will mwanu. not be the same joy as you find in this world. Ndiye simudzapeza chimwemwe A chofanira dziko greater lapansi. joy and pleasure comes from God. Ndiye chimwemwe choona ndi kukonda Our kuona true kumachokera kwa blessings mulungu. will come from God. Ndiye madalitso enene amachokera kwa mulungu. Amen. Amen. So let's all combine our hearts to God's will. Ndiye tonse tipeze mtima wathu ndi mtima wa mulungu. And let's see how God guides us throughout this year, Ndiye 2026. mulungu mmene atitsogolera chaka chimenechi. Up to here, I'll speak. Let's pray. Kufika napa ndilalikira. Father God, thank you for giving us this time. Ataka kumwamba tikuyamika ndi santha You imeneyi. have given us this new promise in this new year. Mwatipatsa lonjezo limeneli latsopano chaka chino. Faith is a substance of things you hope for, Chiyembekezo zosaoneka. evidence of things not seen. Chikhalidwe zosapenyeka. You want to guide us to live by faith. Tifuna mutitsogolere kukhala mwachikhulupiriro. Faith begins from you, Lord. Chikho chimayamba chokera kwa inu. Your plans, your will. Dongoso lanu chifuniro chanu. You have shared us your will and your plans. Ndiye mwagawana nafe zimenezi lero. Now, when we follow your plans, Ndiye tikatsata although it's dongoso lanu. burdensome to us, Ngakhale zizolemetsa kwa although ife. sometimes we don't like it, Mwina nthawi when we sitingafune. follow your plans, Koma tikatsata dongoso lanu. that is the man of faith. Mmene ndiye chikhulupiriro. Just like Abraham was man of faith. Monga Abrahamu anali munthu Just wachikhulupiriro. like Abel, Monga Abel. Noah, Monga Sarah, Noah, and many Sarah, mothers ndi in the anthu ambiri. Bible who combined their heart with the will of God were blessed. Amene anapeza mtima wa mulungu ndikhoda Let this year be a blessing to us in our Goodnews Mission Malawi church. Ndiye uchaka inonso letsa mpingo wathu agulizwe Surely your grace will be abundant to us. Ndiye chikapa ife. Let not anyone be left out in these great blessings of God. Mulole wina akasatsalire kunja kwa mdalitso. By the time we finish this year, Membo atisa chaka let our hearts be filled with joy and the works that God has done throughout the year. adzazire ndi ntchito imene mulungu mukupanga. Thank you once again for giving us this message to us. Tikuyamika chifukwa chothenga omwe We mwatipatsa. ask you to guide us throughout this year. Tikupempha mutitsogolere chaka And chino. as we put all things into your hands, Tusiya zonse m'dzanja lanu. we have prayed in the name of Jesus Christ. Yapempha mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. Zikomo kwambiri. Ndikupempha